เราค่อยๆดำเนินการไปงานนี้นะคะจัดโดยสภาทนายความแห่งประเทศไทยนะคะร่วมกับมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนองค์กรพันธมิตรสิ่งแวดล้อมทั่วโลกนะคะหรือว่า Environmental Law Alliance Worldwide e-law นะคะและสมาคมนักกฎหมายสิ่งแวดล้อมเพื่อการสร้างสรรค์นะคะโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานโครงการเสริมสร้างความเข้าใจกลไกอาเซียนผ่านร่างปฏิญญาสิทธิในสิ่งแวดล้อมนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกแห่งอาเซียนนะคะต่อการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจต่อร่างปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยสิทธิในสิ่งแวดล้อมแล้วก็จะได้ติดตามกันต่อเพื่อร่วมผลักดันให้เกิดปฏิญญานี้นะคะเนื่องจากว่าปฏิญญานี้เนี่ยอยู่ระหว่างการจัดทำร่างอยู่แล้วก็การพิจารณายังไม่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการอาเซียนนะคะเราในฐานะทนายความด้านสิ่งแวดล้อมก็น่าจะมีบทบาทหนึ่งในการที่จะมารับรู้และวันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ช่วยระดมความเห็นด้วยนะคะในช่วงบ่ายเพื่อที่จะให้ความเห็นว่ากรณีถ้าร่างปฏิญญาเป็นแบบนี้เนี่ยหนึ่งคือเราจะเอามาใช้ได้ไหมกับสองก็คือว่าเราอยากเห็นร่างปฏิญญาที่นำมาใช้เพื่อประเทศในสมาชิกอาเซียนอย่างไรบ้างนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณทางสภาทนายความนะคะที่สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ถ้าหากว่าไม่มีสภาทนายความก็จะเป็นการยากมากที่จะระดมทนายความมาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะดิฉันก็ขอบพระคุณในหน้าที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสรัตนวณีพลเกล้าค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณสัญญาพัชระสามารถอุปนายกฝ่ายบริการฝ่ายปฏิบัติการสภาทนายความกล่าวรายงานต่อท่านนายกค่ะเรียนท่านนายกสภาทนายความมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนพันธมิตรสิ่งแวดล้อมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผมนายสัญญาพัชระสามารถในฐานะอุปนายกฝ่ายปฏิบัติการและประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสำนักงานสิ่งแวดล้อมสภาทนายความขอบพระคุณท่านนายกสภาทนายความเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการดำเนินงานจัดโครงการเสริมสร้างความเข้าใจกลไกอาเซียนร่างปริญญาสิทธิ์ในสิ่งแวดล้อมอาเซียนในวันนี้ปัจจุบันปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่มีขีดจำกัดเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์จนเกิดผลกระทบกับการดำรงชีวิตของมนุษย์และภาวะมลพิษที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นและแผ่ขยายไปทั่วทุกภูมิภาคของโลกจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนจะต้องมีความตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้จิตสำนึกแห่งการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนไม่ใช่หน้าที่ใครคนใดคนหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่งที่จะต้องร่วมกันรณรงค์เพื่อปกป้องสิทธิมนุษย์ปกป้องสิทธิของสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนและส่งมอบต่อให้ชนรุ่นหลังสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ในฐานะองค์กรเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมร่วมกับมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนองค์กรพันธมิตรสิ่งแวดล้อมทั่วโลกและองค์กรร่วมจัดจึงได้ร่วมกันจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการเสริมสร้างความเข้าใจกลไกอาเซียนร่างปริญญาสิทธิ์ในสิ่งแวดล้อมอาเซียนซึ่งเป็นร่างปริญญาที่สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนได้ร่วมกันผลักดันโดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาและดำเนินการตามสิทธิ์ต่อสภาพแวดล้อมที่ดีและยั่งยืนและเพื่อแก้ไขปัญหาสิทธิสิ่งแวดล้อมโดยอาศัยกลไกปริญญาสิทธิ์ในสิ่งแวดล้อมอาเซียนในการคุ้มครองสิทธิในสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนต่อไปขอบคุณครับขอบคุณท่านสัญญาพัชระสามารถค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความกล่าวเปิดงานค่ะท่านอุปนายกฝ่ายปฏิบัติการท่านผู้บริหารมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนพันธมิตรสิ่งแวดล้อมท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ
กับผมดร.วิเชียรชุบเทสงฆ์นายกสภาทนายความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมการจัดโครงการเสริมสร้างความเข้าใจกลไกอาเซียนนะเรื่องร่างปฏิญญาสิทธิสิ่งแวดล้อมอาเซียนในวันนี้ร่างปฏิญญาสิทธิในสิ่งแวดล้อมอาเซียนเป็นกฎกติกาที่เราจะได้ร่วมกันผลักดันให้เป็นปฏิญญาแห่งอาเซียนเพื่อเป็นกฎเกณฑ์ที่จะก่อให้เกิดความคุ้มครองสิทธิในสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามแนวทางแห่งหลักสิทธิมนุษยชนที่สมัชชาแห่งสหประชาชาติได้ประกาศรับรองเอาไว้เมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 ว่าสภาพแวดล้อมที่สะอาดดีต่อสุขภาพและยั่งยืนคือสิทธิมนุษยชนผมมีความหวังซึ่งไม่แตกต่างกับทุกท่านณที่นี่และเพื่อนพันธมิตรสิ่งแวดล้อมทั่วโลกว่าสังคมโลกจะได้มีกติกาสากลเพื่อปกป้องสิทธิสิ่งแวดล้อมสิทธิมนุษยชนเพื่อเราจะได้มีโลกใบนี้ให้อยู่อาศัยได้อย่างอบอุ่นเป็นสุขและสามารถส่งมอบต่อดาวสีน้ำเงินดวงนี้เพื่อเป็นบ้านที่มีคุณภาพให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานและชนรุ่นต่อไปได้พักอาศัยอย่างยั่งยืนการเริ่มต้นผลักดันกฎกติการะดับอาเซียนในครั้งนี้จะเป็นต้นแบบในระดับมหาภาคในช่วงเวลาต่อไปผมขออำนวยพรให้การจัดโครงการในวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นสำเร็จดังความประสงค์และบรรลุเป้าหมายทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันควรแล้วจึงขอเปิดการประชุมโครงการเสริมสร้างความเข้าใจกลไกอาเซียนร่างปฏิญญาสิทธิในสิ่งแวดล้อมอาเซียนขอบคุณครับขอบคุณดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการขอถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะเดี๋ยวขอเชิญทางทีมงานสภาทนายความแล้วก็ทางมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนนะคะร่วมกันถ่ายรูปหมู่ด้วยกันค่ะรบกวนทุกท่านยืนขึ้นเพื่อถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะเดี๋ยวจะมี QR code นะคะขึ้นที่หน้าจอจะเป็นการให้แอดไลน์เพื่อที่ทางเราจะส่งลิงก์เข้าไปเป็นลิงก์แปลภาษานะคะในหัวข้อบรรยายของคุณวิลเลียมแล้วก็คุณแมทธิวตรงนี้สามารถแอดไลน์กันก่อนได้เลยค่ะถ้าท่านไหนไม่ชัดสามารถเดินขึ้นมาแอดไลน์ข้างหน้าได้นะคะได้ค่ะถ้าไม่
ขึ้นมาข้างหน้าก็ได้นะคะจะได้แอดไลน์ได้สะดวกขึ้นแล้วเดี๋ยวพอถึงเทคชั่นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะก็จะมีลิงก์ซูมเพื่อที่จะแปลภาษากันในนั้นได้ค่ะค่ะในส่วนของลำดับถัดไปนะคะจะเป็นหัวข้อบรรยายเรื่องรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมโดยคุณทัดดาวจัตุภากรนะคะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะก็ขออนุญาตลงไปยืนคุยข้างล่างแล้วกันนะคะก็รู้สึกยินดีนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันดีกว่าอย่าถือว่ามาเป็นการบรรยายให้ฟังเพราะว่าก็ทุกท่านก็กูรูด้านกฎหมายทั้งนั้นค่อนข้างเกรงนิดหน่อยนะคะรัฐธรรมนูญกับสิทธิในสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะมันไม่ได้มีมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนนะคะมันมีที่ไปที่มาของมันนะคะเดิมทีเนี่ยในเรื่องของสิทธิในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสังคมเราเนี่ยไม่เคยคำนึงถึงเลยนะคะเรามาตระหนักเรื่องนี้กันหลังจริงๆจังๆเนี่ยเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกนะคะเนื่องจากผลของสงครามนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศผู้แพ้หรือผู้ชนะเนี่ยต่างก็เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองในประเทศก็เลยเกิดแรงผลักดันขึ้นมาว่าแต่ละประเทศต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของตัวเองเพื่อความมั่งคั่งนะคะแล้วก็มีการสร้างดัชนีชี้วัดว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยังเนี่ยด้วยการใช้ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะก็คือพวกรายได้ประชาชาติผลิตภัณฑ์มวลรวมอะไรทั้งหลายแหล่นะคะก็จะมีการขุดเอาทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างที่มีเพื่อพัฒนาประเทศของตัวเองในการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็วัดความมั่งคั่งกันจนเราลืมไปว่าทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนหนึ่งที่มันหายไปแล้วเราก็ลืมมันเพราะเรานึกถึงแต่ความมั่งคั่งเรายึดตัวเราเองเป็นศูนย์กลางโดยที่เราไม่ได้คำนึงเลยว่าสิ่งแวดล้อมกำลังถูกทำลายนะคะเมื่อพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจการพัฒนาอุตสาหกรรมมันไม่ตอบโจทย์เพราะว่าคุณภาพชีวิตเรายิ่งแย่ลงไปนะคะก็เลยเกิดการร่วมมือของประชาคมโลกขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2515นะคะเพิ่งเร็วๆนี้เองนะคะก็เราก็ทันกันทุกคนนะคะก็เกิดการประชุมครั้งแรกที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะคะมีการประชุมกันมีการพูดถึงสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ในครั้งนี้เองก็มีการพูดถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนขึ้นมาเป็นครั้งแรกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันจะบริโภคอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีความยั่งยืนด้วยนะคะหลังจากการประชุมครั้งแรกในปีพ.ศ. 2515ทุกประเทศก็กลับเอาไปคิดเป็นการบ้านผ่านไปอีก20ปีคือปีพ.ศ. 2535ก็ได้มีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งที่กรุงริโอเดจาเนโรนะคะก็จะพูดถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็การพัฒนานะคะในการประชุมครั้งที่2เนี่ยที่กรุงริโอเดจาเนโรเนี่ยก็มีการพูดถึง2เสาหลักขึ้นมาก็คือเสาหลักของสิทธิในด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนที่จะต้องไปควบคู่กันนะคะจาก2หลักเนี้ยในการประชุมที่กรุงริโอประเทศบราซิลเนี่ยทำให้เกิดกฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย6ฉบับด้วยกันนะคะ
กฎหมายทั้ง6ฉบับเนี่ยเป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่มีอิทธิพลมากนะคะ6ฉบับนี้มีอะไรกันบ้างนะคะฉบับแรกก็คือตัวชื่อของเขาเลยก็คือ Rio Declaration หรือว่าปฏิญญาริโอที่เรารู้จักกันดีนะคะปฏิญญาริโอเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลักการด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย27 หลักการด้วยกันนะคะเป็นแนวคิดและหลักการด้านสิ่งแวดล้อม27 หลักการกฎหมายฉบับที่2ก็คือวาระแห่งศตวรรษที่21นะคะในกฎหมายฉบับนี้จะพูดถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างส่วนกฎหมายฉบับที่3ก็คืออนุสัญญาที่ว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนะคะอนุสัญญาฉบับนี้จะพูดถึงสิทธิของชุมชนแล้วก็อธิปไตยของรัฐในการที่จะใช้ทรัพยากรในประเทศของตัวเองนะคะกฎหมายฉบับที่4ก็คือแถลงการเกี่ยวกับหลักว่าด้วยป่าไม้นะคะฉบับนี้จะเป็นการพูดถึงการใช้ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืนทุกอันจะมีคำว่าอย่างยั่งยืนหมดเพราะว่าเราเริ่มตระหนักถึงพิษภัยของการบริโภคโดยที่ไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมกันแล้วนะคะฉบับที่5ก็คือกรอบอนุสัญญาที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ climate change นะคะที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เรื่องโลกร้อนโลกเดือดอะไรนะคะและฉบับที่6ก็คืออนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายและความแห้งแล้งนะคะในอนุสัญญาฉบับนี้จะมีการพูดถึงหลักการในหลายๆหลักการอย่างเช่นหลักการของความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะแล้วก็อีกหลายๆหลักการนะคะใน6ฉบับนี้กฎหมายทั้ง6ฉบับนี้ก่อให้เกิดเสา2เสาขึ้นมาที่เป็นหลักการด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญก็คือหลักการพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมและการรับรองสิทธิพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ2เสาหลักนี้มีอะไรบ้างนะคะเรามาดูหลักการพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมกันก่อนว่ามีอะไรบ้างหลักการพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะอันแรกก็คือหลักการที่ว่าด้วยอธิปไตยเหนือทรัพยากรธรรมชาติหลักอันนี้บอกว่ารัฐทุกรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติของตัวเองเพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศแต่ถามว่ามีขีดจำกัดไหมมีนะคะในหลักการนี้บอกว่าการพัฒนาเนี่ยคุณจะต้องคำนึงถึงประเทศเพื่อนบ้านของคุณด้วยว่าเขาได้รับผลกระทบอะไรจากกิจกรรมภายในประเทศของคุณหรือไม่นะคะหลักการที่2ก็คือหลักการกระทำเพื่อป้องกันหลักการนี้บอกว่ากิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่รัฐหนึ่งทำเนี่ยแล้วจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะทำไม่ได้คุณจะต้องมีการศึกษาจะต้องมีการสร้างมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดผลกระทบขึ้นมานะคะหลักการนี้เราก็เอามาใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะหลักการที่3คือหลักการป้องกันล่วงหน้าหลักการนี้ก็เหมือนคล้ายๆหลักการแรกนะคะก็คือการกระทำกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะทำไม่ได้แล้วถ้าหากว่ามันยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลักฐานทางเทคโนโลยีว่ากิจกรรมที่ทำไปเนี่ยมันจะก่อให้เกิดผลกระทบไหมคุณจะเอาเหตุผลนี้มาปฏิเสธในการที่จะสร้างที่จับป้องกันเนี่ยไม่ได้นะคะก็คือการป้องกันไว้ก่อนหลักการนี้เรายังไม่ค่อยได้พูดตรงคือศาลในบ้านเรายังไม่ค่อยรับหลักการนี้เท่าไหร่นะคะจะมองว่าความเสียหายมันยังไม่เกิดนะคะหลักการต่อไปก็คือหลักความรับผิดของผู้ก่อมลพิษหรือหลักที่เรารู้จักกันดีในนามของ PPP นะคะก็คือผู้ก่อมลพิษเนี่ยต้องรับผิดชอบในภาวะมลพิษที่ตัวเองเป็นผู้ก่อขึ้นมานะคะหลักการที่5ก็คือหลักของความรับผิดร่วมกันในระดับที่แตกต่างอันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าในแต่ละประเทศเนี่ยการก่อให้เกิดมลพิษของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เท่ากันเมื่อไม่เท่ากันเนี่ยประเทศไหนที่ก่อให้เกิดมลพิษมากคุณก็ต้องรับผิดมากประเทศไหนที่มีส่วนน้อยก็รับผิดตามส่วนของตัวเองนะคะอันนี้ก็คล้ายๆกับหลักกฎหมายของบ้านเรานะคะก็คือรับผิดเท่าที่ตัวเองทำผิดถูกไหมคะไม่ต้องรับมากไปกว่านั้นอันนี้คือหลักของความรับผิดร่วมกันในระดับที่แตกต่างนะคะหลักนี้เราจะเริ่มเห็นในกฎหมายถ้าหากว่ามีการผลักดันออกมาได้สำเร็จก็คือในเรื่องของการเขาเรียก V Directive ก็คือการขยะอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะเราจะได้เห็นหลักการนี้ในกฎหมายฉบับนี้ถ้าหากว่ามันผลักดันออกมาสำเร็จนะหลักอันสุดท้ายก็คือหลักของความร่วมมือ
ที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือวันนี้ค่ะวันที่หลายๆองค์กรมาร่วมกันเนี่ยอันนี้คือหลักของความร่วมมือนะคะ6หลักนี้คือหลักการด้านสิ่งแวดล้อมหลักการพื้นฐานนะคะแล้วก็จะมาสิทธิพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมสิทธิพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันเนี่ยอันแรกก็คือสิทธิในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะสิทธิในสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยก็จะแยกย่อยออกมาเป็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่มีคุณภาพมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพมีสิทธิ์ในเรื่องของสุขภาพที่จะมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่เราจะมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมนะคะอันนี้รวมถึงสิทธิในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอะไรด้วยก็เป็นสิทธิ์อยู่ในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะสิทธิต่อไปก็คือสิทธิในความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมนะคะสิทธิในความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจในกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่จะมีผลกระทบแต่ตัวเราต่อชุมชนของเรานะคะแล้วก็สิทธิในการฟ้องคดีเมื่อเราเป็นผู้เสียหายนะคะและสิทธิสุดท้ายก็คือเมื่อเราได้รับความเสียหายเราก็มีสิทธิที่จะได้รับการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะสิทธิต่อไปก็คือในเรื่องของสิทธิชุมชนนะคะสิทธิชุมชนในหลักการที่ว่าเนี่ยในกฎหมายทั้ง6ฉบับที่ว่ามาเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน4ประเภทก็คือสิทธิชุมชนสิทธิชุมชนท้องถิ่นสิทธิของชนพื้นเมืองและสิทธิของชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะคะที่วงเล็บภาษาอังกฤษมาให้เนี่ยคือจะให้เห็นว่าเขาใช้ศัพท์ที่แตกต่างกันแปลว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายที่ไม่เหมือนกันไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้นะคะจากหลักพื้นฐานและสิทธิพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของแต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยที่จะต้องอนุวัตเอาหลักการทั้งหมดรับรองสิทธิทั้งหมดเนี่ยเข้ามาไว้ในกฎหมายของบ้านเราเพราะว่าเราเป็นหนึ่งในสมาชิกของประชาคมโลกถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นสิทธิในสิ่งแวดล้อมที่ในรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นอิทธิพลแล้วก็เป็นแนวคิดจากเรื่องที่เล่ามาให้ฟังนะคะรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยเรามีฉบับแรกเนี่ยตั้งแต่พศ2475ใช่ไหมคะฉบับแรกแต่ในฉบับแรกอย่างที่บอกแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยคำนึงถึงเรื่องสิทธิทางสิ่งแวดล้อมมาก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนสังคมยังดีสิ่งแวดล้อมยังดีเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นต้นทุนอะไรที่เราจะต้องคำนึงถึงนะคะเรามาพูดถึงสิทธิทางสิ่งแวดล้อมในครั้งแรกเนี่ยในปีพศ2517รัฐธรรมนูญฉบับปีพศ2517ถึง2534เนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะเพียงแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยสิทธิทางสิ่งแวดล้อมหรือว่าแนวนโยบายอะไรด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังเป็นหน้าที่ของรัฐนะคะประชาชนยังไม่มีส่วนร่วมในตอนนั้นถ้าไปย้อนอ่านเนี่ยเขาก็จะบัญญัติไว้ทำนองว่ารัฐมีหน้าที่ต้องดูแลรักษาต้นไม้ภูเขาแม่น้ำลำธารน่านน้ำอากาศอะไรอย่างนี้นะคะจะเป็นหน้าที่ของรัฐทั้งหมดเลยทรัพยากรเป็นของรัฐที่ดินเป็นของรัฐทุกอย่างเป็นของรัฐรัฐมีหน้าที่นะคะไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยจนกระทั่งผ่านมาเมื่อปีพศ2540หลังจากที่ปฏิญญาลิโอ5ปีนะคะปฏิญญาลิโอเกิดปี2535ใช่ไหมคะพอรัฐธรรมนูญปี2540เนี่ยเราได้รับอิทธิพลได้รับแนวคิดได้รับหลักการพวกนี้มาก็เริ่มมีการรับรองสิทธิพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญของไทยปีพศ2540นะคะมาตราที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมาตรา46นะคะเขาจะบอกว่าบุคคลซึ่งรวมกันเป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูในการเข้าร่วมในการวางแผนในการจัดการแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะในรัฐธรรมนูญปี2540เนี่ยยังพูดถึงแค่ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะคะและนอกจากนี้เนี่ยในรัฐธรรมนูญ2540มีแค่มาตราเดียวหรือไม่นะคะก็ยังมีปรากฏอยู่ในมาตราอื่นอีกนะคะก็คือมาตรา56 60 61 62จะพูดถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมคุ้นไหมคะว่ามันมาจากแนวคิดแล้วก็สิทธิพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะคะว่ามาจาก
กฎหมายระหว่างประเทศ6ฉบับที่ว่านั้นนะคะแล้วก็ยังมีในมาตรา58 59พูดถึงสิทธิ์ที่เราจะได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วในมาตรา79ก็คือพูดถึงเรื่องของสิทธิ์ในการมีส่วนร่วมที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของการทำรายงานวิเคราะห์หรือประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะที่เขาจะบอกว่าต้องมีการรับฟังประชาคมครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยนะคะก็คือการอนุวัตการหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเข้ามาไว้ในกฎหมายนะคะรัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2540เนี่ยผ่านการเวลามา10 ปีเราก็มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือฉบับปีพ.ศ. 2550นะคะในฉบับปีพ.ศ. 2550เนี่ยเป็นฉบับที่เราบัญญัติในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปเยอะมากนะคะมาตรา66เนี่ยจัดเต็มนะคะชุมชนท้องถิ่นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมกับสิทธิ์ในการที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูเข้าร่วมบำรุงรักษาได้ใช้ประโยชน์มาหมดทั้ง3สิทธิ์เลยนะคะก็คืออิทธิพลจากปฏิญญาริโอนะคะและนอกจากมาตราดังกล่าวแล้ว66แล้วเนี่ยก็ยังมีปรากฏอยู่ในมาตราอื่นอีกก็คือมาตรา56 57นะคะพูดถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมาตรา58แล้วก็ในกลุ่มของเขาก็พูดถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนะคะมาตรา67 87จะพูดถึงสิทธิ์ในการเข้ามีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะคะมาตรา78 85 86เป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงแนวนโยบายแห่งรัฐนะคะก็คือจะบอกว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรน้ำทรัพยากรที่ดินอะไรเพื่อความเป็นธรรมและความยั่งยืนนะคะจะมีพูดในลักษณะนั้นนะคะรัฐธรรมนูญปี 2550เนี่ยเป็นปีที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่บรรดานักสิ่งแวดล้อมนักอนุรักษ์เนี่ยชื่นชมมากเพราะว่าให้สิทธิด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยรับรองสิทธิ์แล้วก็มีแนวคิดมีหลักการอะไรเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วรัฐธรรมนูญปี 2550 ของเราก็เดินทางผ่านการเวลามาอีก10 ปีเราเปลี่ยนกันบ่อยนะคะพอเข้ามาถึงรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2560รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากเพราะว่าจะเหลืออยู่แค่นี้นะคะชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมหายไปหมดนะคะจะเหลือคำว่าบุคคลและชุมชนนะคะจะเหลืออยู่แค่นี้ก็จะมีสิทธิ์ลักษณะคล้ายๆล้อความกันมาก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะในเรื่องของการจัดการบำรุงรักษาและใช้ประโยชน์นะคะในเรื่องของการเข้าชื่อกันเพื่อเสนอแนะความเห็นของตัวเองต่อหน่วยงานรัฐนะคะในเรื่องที่มันจะมีผลกระทบต่อชุมชนของตัวเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของสิทธิ์ในเรื่องของสวัสดิการของชุมชนนะคะรัฐธรรมนูญปี 2560 มีบัญญัติไว้แค่นี้ไหมไม่มันก็ยังมีในมาตราอื่นอีกนะคะก็คือ72 58นะคะก็คือยังมาอยู่ในเรื่องของแนวนโยบายแห่งรัฐในเรื่องของสิทธิตามหลักการต่างๆแต่ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือในเรื่องของสิทธิชุมชนว่ามันหายไปไหนนะคะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยจะพูดถึงสิทธิของชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมกับสิ่งแวดล้อมนะคะในปีพ.ศ. 2550 มาหมดนะคะทั้งสิทธิชุมชนท้องถิ่นสิทธิของชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมแต่พอมารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเหลือแต่สิทธิชุมชนนะคะบรรดานักอนุรักษ์นักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมก็บอกสองสิทธิเนี่ยมันหายไปไหนทำไมถึงหายไปก็เราก็มองกันว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่รับรองสิทธิน้อยกว่าเดิมหรือเปล่ามันแย่กว่าเดิมไหมนะคะเรามาดูกันว่าทำไมถึงต้องเป็นเช่นนั้นนะคะเรามาดูนิยามก่อนเพราะว่าถ้าเราอ่านรัฐธรรมนูญเราจะเห็นว่าในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้นิยามว่าความหมายของคำว่าชุมชนท้องถิ่นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมไม่มีนิยามชัดเจนว่ามันคืออะไรเราเอาคำก๊อปข้อความของเขามาเลยจากกฎหมายระหว่างประเทศนั้นนะคะเราก็เลยต้องไปดูว่าความหมายของชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยมันหมายถึงอะไรปรากฏว่าในประชาคมโลกเนี่ยเขาให้ความหมายของชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมว่าชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ย
คือชุมชนที่ถูกลุกรานแล้วก็มีการกดขี่แล้วก็สูญเสียดินแดนของตัวเองไปนะคะเขายกตัวอย่างเช่นชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นพอเอานิยามนี้มาใช้กับประเทศของเราเนี่ยมันเข้ากันหรือเปล่านะคะก็เลยตอบคำถามด้วยคำถามนี้ว่าในปีพศ 2535 เนี่ยที่ประเทศไทยจะต้องเข้าร่วมประชุมระดับนานาชาติในเรื่องของสิทธิชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยเราต้องทำคำแถลงการณ์ไว้กับสหประชาชาติว่าประเทศไทยไม่มีชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมแต่ประเทศไทยเกิดจากการรวมตัวของชนชาติไทยนะคะชนเผ่าที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะอย่างเช่นชาวเผ่าม้งชาวกะเหรี่ยงหรือชาวอะไรเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความเชื่อมีขนบธรรมเนียมประเพณีมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเท่านั้นแต่เราไม่เคยไปลุกรานเราไม่เคยไปกดขี่นะคะเพราะว่าในลักษณะนั้นเนี่ยความหมายของระดับนานาชาติเนี่ยเขาให้สิทธิ์ไว้ด้วยว่าถ้าหากว่ามันมีชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยถ้าหากว่าเขาเรียกร้องสิทธิ์ในการที่จะประกาศตัวเป็นอิสรภาพอย่างยั่งยืนเนี่ยประเทศที่เข้าไปลุกรานเขาว่าต้องให้นะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมในรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยคำว่าชุมชนท้องถิ่นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยมันถึงได้หายไปเหลือแต่คำว่าชุมชนนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ให้พวกเราช่วยกันคิดทีนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยครอบคลุมซะขนาดนี้แล้วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลจริงไหมนะคะในการที่จะปกป้องสิทธิในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามาดูอุปสรรคแรกที่เราต้องเจอรู้จักไหมคะการฟ้องคดีเชิงยุทธศาสตร์กับเพื่อระงับยับยั้งการเข้ามีส่วนร่วมของประชาชนนะคะหรืออีกในหนึ่งก็คือการฟ้องคดีเพื่อปิดปากหรือที่เรารู้จักกันดีเราเรียกกันสั้นๆว่าคดีสแลปนะคะเขาจะบอกว่านักสิ่งแวดล้อมนักต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีคดีติดตัวเป็นอาภรณ์ประดับกายคดีที่ว่าก็คือคดีบุกรุกและคดีหมิ่นประมาทนะคะใครมีบทบาทมากยิ่งเจอ2คดีนี้เยอะเราก็ไม่อยากได้อาภรณ์แบบนี้ใช่ไหมคะแต่มันก็ยังมีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะอันนี้เป็นสิ่งที่นักสิ่งแวดล้อมทุกคนเนี่ยต้องเจอนะคะโดยเฉพาะบรรดาแกนนำชาวบ้านเนี่ยจะเจอลักษณะของการฟ้องคดีเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยเยอะนะคะและในบทบาทของเราที่เป็นทนายความเนี่ยเราเจออะไรบ้างเราก็จะเจออันคือเรามัวแต่ไปปกป้องสิทธิ์ของคนอื่นนะแต่มันไม่มีกลไกอะไรที่มาปกป้องเราเลยนะคะคนที่ทำงานสายงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยโดยเฉพาะทนายความเนี่ยจะมักจะถูกคุกคามนะคะการคุกคามก็มีด้วยกันหลายรูปแบบนะคะจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยข้อมูลระดับนานาชาติเนี่ยองค์กรเอกชนเนี่ยที่เขาเฝ้าจับตาเรื่องของการคุกคามนักกฎหมายที่มีบทบาทในการปกป้องสิ่งแวดล้อมเนี่ยพบว่าเมื่อปี 2023 ใช่ 2565 เนี่ยมีนักกฎหมายนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยถูกฆาตกรรมถึง200 คนในปีเดียวนะคะปีที่2 ปีที่ผ่านมานั่นหมายความว่าทุกๆ2 วันเนี่ยจะมีนักสิ่งแวดล้อมถูกฆาตกรรม1 คนกว่าๆนะคะในยอด200 คนเนี่ยมีคนไทยอยู่2 คนนะคะแต่องค์กรของไทยเนี่ยองค์กรอิสระของไทยที่เขาจับตาดูเรื่องนี้เขาก็บอกว่าไอ้2 คนเนี่ยมันเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเพราะว่าจริงๆอ่ะมันมีเยอะกว่านั้นตัวเลขที่เขารวบรวมได้คือ77 คนเฉพาะที่เป็นข่าวที่ไม่เป็นข่าวอีกไม่รู้นะคะอันนี้คืออุปสรรคที่เราต้องเผชิญกันแม้ว่าเราจะมีกฎหมายแบบระดับสูงสุดของประเทศที่บอกว่ารับรองสิทธิรับรองหลักการพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมแต่เราก็ยังต้องเจอเรื่องพวกนี้นะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเจอกันก็คือในเรื่องของการฟ้องคดีแทนสิ่งแวดล้อมเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
ยังเป็นเรื่องของรัฐคือเรามองว่าทรัพยากรธรรมชาติเป็นของรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีเนี่ยคำถามแรกคือคุณไม่ใช่ผู้เสียหายนะคะเรื่องนี้เราจะเจอประจำว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหายแม่น้ำเน่าเราไปฟ้องคดีแทนแม่น้ำได้ไหมว่าให้แม่น้ำสายใดสายหนึ่งเป็นโจทย์เพราะว่าทุกคนพากันปล่อยมลพิษลงแม่น้ำเนี่ยเราฟ้องคดีแทนแม่น้ำฟ้องคดีแทนสัตว์ที่มันกำลังใกล้จะสูญพันธุ์หรือว่าฟ้องคดีแทนอากาศเนี่ยไม่ได้นะคะอันนี้ที่เขาเรียกกันว่า citizen lawsuit นะคะในบางประเทศเนี่ยให้สิทธิ์ในการที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายนะคะเราอยู่กรุงเทพเราอาจจะฟ้องในความเสียหายที่มันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ก็ได้ที่เชียงรายก็ได้แต่ว่าในปัจจุบันนี้ในกรอบกฎหมายของบ้านเราเนี่ยเรายังทำไม่ได้ในถึงขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าไอ้กฎหมายที่เรามีอยู่เนี่ยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันครบถ้วนแล้วหรือยังนะคะครบถ้วนแล้วก็ความครอบคลุมของมันที่จะมีประสิทธิภาพในการที่จะปกป้องสิทธิในสิ่งแวดล้อมเนี่ยปกป้องมนุษยชนเนี่ยมันเพียงพอไหมนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราต้องคิดกันหรือแม้แต่ปฏิญญาที่เรากำลังเอาใจช่วยกันอยู่วันนี้ถ้าเราได้ศึกษารัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560เนี่ยหรือแม้แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยฉบับที่ผ่านมาคือปี 2550เนี่ยเราจะพบว่ามันมีอยู่มาตราหนึ่งนะคะที่บอกว่าการที่เราจะยอมรับหรือเซ็นสัญญาระดับนานาชาติอะไรสักฉบับหนึ่งเนี่ยถ้าสัญญาฉบับนั้นเนี่ยมันมีผลที่จะต้องให้เราเนี่ยต้องมาอนุวัตการกฎหมายภายในของเราเนี่ยจะต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนมากโดยเฉพาะจะต้องผ่านในที่ประชุมของรัฐสภาเพื่อให้เขายอมรับเสียก่อนนะคะเพราะฉะนั้นปฏิญญาฉบับนี้ถ้าหากว่าคงต้องใช้แรงผลักดันกันอย่างมากเพื่อที่จะให้คนที่เขานั่งอยู่ข้างในเขาเห็นความสำคัญของมันด้วยนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของหลักของกฎหมายสิ่งแวดล้อมแล้วก็รัฐธรรมนูญของไทยที่มันมีอิทธิพลที่มันมีบทบาทต่อสิ่งแวดล้อมในประเทศของเราแล้วก็สิ่งที่มันขาดหายไปนะคะมีท่านใดอยากแลกเปลี่ยนอะไรบ้างไหมคะก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะเราค่อยมาแลกเปลี่ยนกันนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณอาจารย์ทัดดาวจตุรภากรมากๆเลยนะคะมีท่านใดอยากแลกเปลี่ยนไหมคะไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะก่อนที่จะไปถึงหัวข้อบรรยายถัดไปนะคะเราจะมีการพักเบรก15 นาทีค่ะก็ท่านสามารถพักเบรกได้ตามอัธยาศัยนะคะแล้วก็มีน้ำมีอาหารอยู่ทางห้องตรงข้ามนะคะเปิดออกไปก็จะเจอเลยระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดเข้าลิงก์ซูมแล้วก็เสียบหูฟังรอเพื่อการบรรยายถัดไปได้เลยนะคะหรือว่าจะไปพักเบรกตามอัธยาศัยก่อนก็ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะ เราจะเริ่มเซสชันถัดไปกันเซสชันถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มตอนประมาณ 10:15 นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นวิทยากรจากต่างประเทศนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดสะดวกนะคะสามารถเข้าไปที่ลิงก์ซูมในไลน์ที่เราแอดกันเมื่อเช้าได้เลยนะคะแล้วก็สามารถใช้หูฟังที่ระบุให้นำมาเสียบฟังก่อนได้เลยค่ะค่ะแล้วก็ขอรบกวนทุกคนปิดไมค์ด้วยนะคะ So they just loaded it onto my computer. So do you have a HDMI plug of yours? No, I don't. So maybe if you want to I have yours. Yeah. Okay. ค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวรบกวนปิดไมค์ใส่หูฟังกันได้เลยนะคะ Yeah. I'll have to. ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกับเข้าสู่โครงการเสริมสร้างความเข้าใจกลไกอาเซียน ร่างปฏิญญาสิทธิในสิ่งแวดล้อมอาเซียนนะคะหัวข้อบรรยายถัดไปค่ะจะเป็น3เรื่องต่อกันนะคะโดยวิทยากร2ท่านค่ะเรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องกลไกอาเซียนและกลไกระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมค่ะเรื่องความสำคัญในการใช้กฎหมายระหว่างประเทศต่อการดำเนินคดีสิ่งแวดล้อมค่ะและเรื่องสุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของความเป็นมาและขั้นตอนการประกาศใช้ร่างปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยสิทธิสิ่งแวดล้อมค่ะเดี๋ยวขอเชิญนะคะคุณวิทยากร2ท่านค่ะประกอบด้วยคุณวิลเลียมบีเจโชตี้แอนโทนี Environmental Law Alliance Worldwide หรือว่า e-law นะคะค่ะและอีกท่านนะคะคุณแมทธิวเบิร์ดDirector Asian Resource Institute on Environmental Law ค่ะเดี๋ยวขอให้ on stage ทั้ง2ท่านเลยค่ะ Okay. Okay. Sawadee-krap, everybody. First of all, I wanted to say thank you for having us here today and joining us for this important discussion on the growing recognition and development of environmental rights around the world and here in Thailand. We're really happy to be here with you, and I think what we'll do is I will give my presentation on building on the presentation we heard this morning on the international recognition of environmental rights around the world, and I'll provide a couple of regional examples that will then provide a context to discuss the ASEAN Declaration on Environmental Rights, which my colleague Matthew will present on a little bit after that. So just to get off and begin, as we heard this morning, the recognition of environmental rights has been growing around the world very rapidly, especially over the last 2 decades or 20 years or so. And nowadays, according to the UN Environment Program, over 80% of UN member states now recognize the right to a healthy, clean, safe, and sustainable environment, either in their national laws, their constitutions, court decisions, or regional agreements. And today I'm going to give you examples of 2 regional agreements that, like I said, can serve as a model for the development of the ASEAN Declaration on Environmental Rights. We heard a little bit of mention about the UN, United Nations this morning. So going back to 2012, the United Nations Human Rights Council appointed a special rapporteur to specifically study and look at the issue of member states' obligations relating to a safe, clean, healthy, and sustainable environment. And also in the same year,
a number of countries from Latin America, from South America, and the Caribbean issued a statement on Principle 10 of the Rio Declaration, which we heard a little bit about this morning as well. Principle 10 of the Rio Declaration focuses on access to information, public participation, and access to justice in environmental matters. And this statement that was issued in 2012 served as the foundation for the Escazú Agreement, which I will talk about a little bit later in my presentation. So after the United Nations appointed this special rapporteur to look at, specifically look at the issue of environmental rights, the special rapporteur conducted a lot of research and interviews and site visits, and then over the years started to issue a number of reports, thematic reports that focused on specific environmental issues. So, for example, the special rapporteur issued a report in 2007 specifically on biodiversity and how biodiversity protections relate to human rights and the human right to a clean, safe, and healthy environment. In 2019, he issued a report on the right to clean air, which, as many of you probably know, I've been living in Chiang Mai for the last several years, and as you know, in February and March and April and every year, the air pollution becomes very, very bad. So he issued a report on the right to clean air, as well as many other topics that you can see up on the slide here. And if you're interested to learn more, I would highly encourage you to look at these reports because they make for some very interesting reading and provide the foundations for the rights to these specific issues. And I'm happy to make this presentation available. And the red font is a link to all of these thematic reports, so it should be easy to find all of the reports if you're interested to learn more. And then in 2018, the UN Special Rapporteur issued a document that was called the Framework Principles on Human Rights and the Environment. And the purpose of this document was really to provide a foundation or a framework, as the title implies, to kind of outline the really main and fundamental aspects and features of the human right to a clean, safe, and healthy environment. And so in this document, the framework principles, the Special Rapporteur focused on things like prohibiting discrimination, ensuring that people can operate free from threats or harassment or intimidation, which is, we heard about SLAP suits this morning. This would be an obligation to ensure that people remain free from the threat of SLAP suits. Also importantly, providing access to information and public participation and justice. Another important one is establishing and maintaining substantive environmental standards, which basically just means, standards for limiting air pollution or limiting water pollution or pollution of the soil. Complying with obligations to protect indigenous peoples and many other principles that were included in this document. And one thing you'll notice among these framework principles is that they include both, what we've referred to as substantive environmental rights and procedural environmental rights. And this distinction between procedural and substantive environmental rights will become important in my colleague Matthew's discussion later about the ASEAN Declaration on Environmental Rights. But as you'll see, the procedural rights that were covered by the framework principles include things like access to information, public participation, protections for environment and human rights defenders,
as well as anti-SLAPP provisions or anti-strategic lawsuits against public participation. And then substantive rights would include things like the right to clean air, the right to clean water, the right to a safe climate, the right to a non-toxic environment. I know recently, maybe perhaps some of you have seen in the news, there's been some pretty high-profile incidents involving toxic chemicals exposures from factories in Rayong province and areas around there. So this will be a growing issue in Thailand as the industry continues to develop very rapidly. So moving forward, due in large part to the UN Special Rapporteur's work and research on these issues, in 2021, the United Nations Human Rights Council officially adopted a resolution recognizing that the access to a safe, clean, and healthy environment is, in fact, a fundamental human right. And this was a really important kind of watershed moment in the development of the international recognition of environmental rights, because it was the first time that a United Nations body officially recognized this right. So it was a really, really important moment. And then 1 year later, in July 2022, the United Nations full General Assembly adopted a resolution that declared that access to a clean, healthy, and safe environment is a universal and fundamental human right. And again, this was a really big victory for those advocates trying to push for environmental rights, because this was, you know, again, it was the full General Assembly of the United Nations, so it was all UN member states voting in support of this resolution. There were 161 United Nations member states that voted in favor, and only 8 abstentions, and zero countries voted against this resolution. So it really shows that there was really widespread support for this resolution and for the recognition of environmental rights. And in case you are wondering, Thailand did vote in favor. They voted yes on this resolution, as well as most of the other countries in ASEAN voted in favor. I think Cambodia was the only ASEAN country that abstained from the vote. So building on that momentum, like I said, I wanted to give 2 relatively quick examples of regional agreements that countries in the world have entered into in an effort to continue promoting the recognition and protection of environmental rights. And these are meant to provide a context or example for you all to think about as we move into our discussions about the ASEAN Declaration on Environmental Rights, which is currently being developed by the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights and the ASEAN as a body. So first, we're going to take a little trip to Europe and talk about the Aarhus Agreement. So the full name is the UN Economic Commission for Europe Convention on Access to Information, Public Participation, and Access to Justice in Environmental Matters. It's commonly called the Aarhus Agreement because it was signed in a city in Denmark called Aarhus. So the Aarhus Agreement entered into force in 2001. So it actually predates the UN Security Council and General Assembly resolutions by 2 decades. So for that reason, the Aarhus Agreement did not necessarily focus on specifically on environmental rights per se,
But the Aarhus Agreement was really focused on the environmental rights that we saw out of the Rio Declaration, which was mentioned this morning, which were the rights of access to information, public participation, and access to justice in environmental matters. And one thing I'll note is that an interesting feature of the Aarhus Agreement was that the right to public participation was not limited to public participation in decision-making on specific projects. It also included the right to participate in environmental decision-making with regards to plans, policies, legislation, regulations, things like that. So it was really focusing on ensuring the right for the public to participate on decisions with regards to specific project proposals, but also the wider government policy and approach towards environmental protection. So Aarhus mainly includes countries from Europe, and now there are 47 states that are parties to the Aarhus Convention, and the Aarhus Convention is a legally binding document, so all of the states that are parties to the agreement are legally obligated to take action to implement the requirements of the Aarhus Convention. So you might ask, what are the obligations under the Aarhus Convention? So to take a big convention and boil it down to one statement, the main obligation of all parties to the convention is that they must take all necessary legislative, regulatory, and other measures to establish and maintain a clear, transparent, and consistent framework to implement the provisions of the convention. So what this means basically, and if any of you had studied international law back when you were law students, you might be familiar with these concepts, but it basically just means that all parties to the convention have to adopt changes to their laws and regulations in order to make their legal systems meet the minimum requirements of the Aarhus Convention. And the way that they assess whether or not the parties to the convention are meeting their obligations is they have what's called the meeting of the parties under the convention. And the parties to the Aarhus Convention will meet at least one time every 2 years to review the implementation, and a lot of this review is conducted on the basis of reports that each country submits to the meeting of the parties. So for example, if you look at Spain, every 2 years Spain has an obligation to issue a report to the meeting of the parties to inform the meeting of the parties on Spain's own progress with regard to implementing the provisions of the convention. Under the terms of the Aarhus Convention, the parties are authorized to establish subsidiary bodies to address certain issues. And so one of the subsidiary bodies that they developed or formed is called the Compliance Committee. And the Compliance Committee is basically what it sounds like. It's a committee made up of people from the member states to the convention who review the reports that are submitted to the convention, and based on those reports, the Compliance Committee will adopt findings, and then if they find that a certain member state is not complying with their obligations under the convention, then they will make recommendations either to the meeting of the parties
or in some cases, they'll make the recommendation directly to the member state that's in non-compliance with their obligations. And one thing that is important to note with the Compliance Committee under the Aarhus Convention is that they do actually accept complaints from the public. And this is a sort of a relatively new development under multilateral international agreements. Many of them in the past have limited these processes to only the member states involved. So in many agreements in the past, the only way a complaint could be made was by one member state, filing a complaint or report on another member state. But one thing that's unique about the Aarhus Agreement is it actually allows members of the public to make complaints to the Compliance Committee. So what this means is, for example, if you had let's go back to Spain, the example that I used before. If you had a group, a local community group that felt that their rights to participate in the decision-making process for a proposal for a new factory in their community was violated, then they could file a complaint to the Aarhus Convention Compliance Committee and have the Compliance Committee review the country of Spain's action in that case. So this is a pretty powerful tool for communities to have, especially, as sort of an added layer of protection on top of the protections that they already have under their own national laws. And again, if you get this presentation, you can click on the hyperlinks. The one on the bottom is a link to the findings of the Compliance Committee. So I think it's every 1 year, every 2 years, the Compliance Committee issues a document that records all of the findings of the Compliance Committee. So you can actually read through and see what the Compliance Committee's reasoning was in finding that certain parties were in violation of their obligations under the convention. So the next example comes from a different region of the world. We're going to travel from Europe over to South America and Latin America. This one is the official title of this agreement is called the Regional Agreement on Access to Information, Public Participation, and Justice in Environmental Matters in Latin America and the Caribbean. This one is commonly called the Escazú Agreement because it was signed in a city called Escazú in Costa Rica. The Escazú Agreement entered into force in April 2021. So the Escazú Agreement is still a fairly new regional agreement. And as I'll discuss, because it's so new, they're actually still kind of in the process of working out, how all of the parties to this agreement will work together and review compliance and things of that nature. So as the title implies, the Escazú Agreement also focuses heavily on the kind of procedural environmental rights of the access to information, public participation, and environmental access to justice in environmental matters. However, there are some notable differences between the Escazú Agreement and the Aarhus Convention, which I mentioned earlier. One is that the Escazú Agreement is actually the first binding regional treaty to explicitly recognize the fundamental human right to a safe, clean, and healthy environment. So the Aarhus Convention, while it did focus on the right to access information and public participation, the Aarhus Convention, because it was formed earlier, remember that was back in 2001.
did not really explicitly recognize that the right to a healthy environment is a fundamental human right. But the Escazú Agreement does make that clear. So it's a really exciting development with regards to the international recognition of this environmental right, because it's, again, the first binding international treaty to do so. Another big difference is that the Escazú Agreement is the first international treaty to explicitly recognize environmental and human rights defenders. You know, we heard in the presentation this morning about some of the attacks and even murder and killing of environmental defenders around the world. And as, you know, as economies and industries continue to develop in rapidly in more places, these kind of conflicts or disagreements will continue to arise. So this explicit recognition of environmental defenders is a really important development. And finally, another big difference between Escazú Agreement and the Aarhus Convention is the recognition of indigenous peoples. The Escazú Agreement has several provisions which place obligations on the parties to the agreement to adopt measures to support and protect indigenous peoples within their own countries. So the Escazú Agreement is open to 33 countries across South America and Central America and the Caribbean region. It has been signed by 25 countries and 16 have ratified it. So with the 16 ratifications, that met the minimum requirement to, for the Escazú Agreement to actually enter into force and become a legally binding document. So similarly, the parties' obligations under the Escazú Agreement is to, first, every party is obligated to guarantee the right of every person to live in a healthy environment and any other universally recognized rights related to the agreement. So that would be, again, access to information, public participation, things like that. And then the Escazú Agreement also establishes a conference of the parties, which, similar to the Aarhus Agreement, the conference of the parties can set up subsidiary bodies, and one of which they set up was the Implementation and Compliance Support Committee, which, like I said, because the Escazú Agreement is still so new, they're still kind of in the process of working out exactly how this Implementation and Compliance Committee will function. So there's a link there where you can go to the Compliance Committee's actual website and review their progress if you're interested to do so. But it will be an interesting space to watch in the coming years to see how you know, how the Latin American, the countries in South America and Central America work out how to review compliance with the Escazú Agreement. As lawyers, you know, these things are sort of important to pay attention to because they do, you know, the things like the Aarhus Agreement and Escazú Agreement, because they do place, you know, legally binding obligations on the parts of member states to adopt new laws, new regulations to bring them into compliance. You know, these are all things that we need to constantly be aware of as attorneys serving our clients and communities. So just two other quick slides. We'll hear from my colleague Matthew in a minute about the development of the ASEAN Declaration, which is on environmental rights, which is a development, you know, building on the momentum behind the Aarhus Agreement and the Escazú Agreement. So just to set context for that a little bit,
we wanted to point out that, when we look at, what are the foundation for the recognition of these rights in this region, in Thailand and in the Mekong region and in ASEAN more broadly. So when we look at other international agreements regarding human rights, we see that there really is broad support for these agreements across this region. So the International Convention on Civil and Political Rights has been ratified by Thailand and every other country in the Mekong except Myanmar. The International Convention on Economic, Social, and Cultural Rights has been ratified by Thailand and every other country in the region. The ASEAN Charter has several provisions related to promoting and protecting human rights generally. And then the ASEAN Human Rights Declaration actually does have a specific provision specifically recognizing that every person has a right to a safe, clean, and sustainable environment. And then finally, there's the United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, which all ASEAN nations except Singapore, maybe, all ASEAN nations except Singapore, including Thailand, voted. The UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples was a document that was adopted by the full UN General Assembly, and Thailand, among other countries in the nation, did vote in favor of the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. And then finally, these are just a couple of quick examples of the recognition of environmental rights in the national laws of countries in this region. Indonesia, in their constitution, they have a specific article recognizing that everyone has a right to live in a safe environment. We heard about the Thailand constitution already this morning, and I know you all are familiar with that, so I don't think I need to talk about that very much. But Vietnam also, in their most recent constitution, has an article stating that everyone has a right to live in a clean environment, and that it's a state policy in Vietnam that the state is responsible for protecting the environment. So that was just hopefully a quick, very, very quick introduction to some of the international developments that are building on this momentum behind the recognition of environmental rights. And now I'll turn it over to my colleague Matthew, who will explain about the development of the ASEAN region agreement on promoting and protecting environmental rights. Sadikap, Pom Chu Matthew Nakap, from Tanakwam Singwet Lom, but I have been an environmental lawyer for about 37 years. And so I have, the last 14 years, I have worked within Southeast Asia and the Pacific on a number of environmental law issues. And for the last few years, I have been working with the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights, and in particular, Ajahn Amara Pongsapich, who is the Thai representative to the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights, on the development of this ASEAN Environmental Rights Framework, or what we now call the ASEAN Declaration on the right to a safe, clean, healthy and sustainable environment, or the draft declaration. But I've also been working with AICHA since 2014, when the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights started to look at the role of environmental impact assessment
and how human rights connected with issues of EIA and also on climate change. And this is important because we are talking now about 10 or 12 years of discussion within ASEAN on issues about climate change and human rights. So really at the very beginning of these discussions, even before the Paris Agreement identified the human rights impacts of climate change, ASEAN was discussing this, was thinking about this. And as Kunbijay mentioned, with the Aarhus Convention, the UN resolutions in 2021, we had in ASEAN, the ASEAN Human Rights Declaration, Article 28F, that talked about the right to a safe, clean and sustainable environment. So that's from 2014. So within ASEAN, this was recognized as a human right over 10 years ago, or 2012. And so this, I think, is very important. And I was very interested in Kuntario Jurapakorn's presentation that also discussed how in Thailand the discussion on the right and obligations to the environment, the individual constitutional right of Thais to a safe and clean and sustainable environment have had a long history. So all of these discussions are very much in the context of quite a lot of discussion about environmental law, environmental quality, and the issues affecting people within the region. For example, in 1985, there was an ASEAN Declaration on the right of, or the ASEAN Declaration on Natural Resources and the Environment. It was never formally adopted by all ASEAN member states. And then 20 years ago, we had the ASEAN Agreement on Transboundary Haze Pollution, again showing that this issue was something that the ASEAN member states were very interested in from an environmental perspective. We can ask whether or not we have solved any of our environmental problems within the ASEAN region, and perhaps the answer to that would be no. So within the context of this discussion about what we call the environmental rights framework in ASEAN, as BJ has mentioned, there have been these international instruments that have also helped focus the attention of people working within the ASEAN region. And he mentioned the Aarhus Convention, most recently the Escazú Agreement. He mentioned that there are these two elements, the substantive rights and the procedural rights. And the substantive elements that we have looked at, we'll look at a little bit later. And the procedural rights, the idea of access to information, public participation, and access to justice or access to remedies have also been identified by Kontadeo. So within the ASEAN context, the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights, as I said, had been working on looking at strengthening the environmental impact assessment procedures within ASEAN and across the ASEAN members to include some human rights issues. And then at the international level, we had the declaration from the Human Rights Council in October 2021, and then the United Nations General Assembly resolution in 2022 that looked at this idea of environmental rights. And ASEAN, the International Commission on Human Rights, decided that they would move from just looking at environmental impact assessment, still an important area, but try and be broader and looking at the issue of environmental rights. And that is why in 2021 they started discussions about, AICHA started discussions about environmental rights in ASEAN. And so within that initial discussion were those issues of the substantive rights or the substantive elements,
the clean air, safe climate, healthy ecosystems, safe and sufficient water, healthy and sustainable food, and a non-toxic environment, which includes pollution but also plastics. They were looked at, and BJ mentioned that the Special Rapporteur had done a number of reports. And then we had the procedural rights, access to information, public participation, and access to justice. And those procedural elements were then expanded and looked at in terms of the other elements from the Escazú Agreement in Latin America, the protection of environmental human rights defenders, and an important element, the creation of an enabling environment for the exercise of all these rights. And this perhaps recognised that there was this need for an enabling environment to ensure that there was a way that through the rule of law, people, organisations and others could exercise all of these rights, procedural as well as substantive rights, to ensure that we could protect our environment and create and focus on sustainable development. I won't go into the details of these particular substantive elements or procedural elements as BJ has already mentioned and also has been mentioned before, but I want to go into some examination of some of the particular substantive elements that we have been looking at within the declaration. And then I'll give you a bit of a history on where we are up to with the current draft declaration. So, over the last 2 years, there have been a lot of discussions also on the substantive elements and looking at issues in particular with air pollution, for example, transboundary haze, but also urban air quality. These have been significant issues, and as BJ mentioned, every year in Chiang Mai we see significant air pollution challenges. We've also seen initial cases that have now been accepted by the Thai courts, where the Thai courts have ruled that the government was in breach of its obligations for failing to take action with respect to air pollution. And indeed they ordered the government to take, I think it was the previous government, but they still bind the current government to take specific actions to address air pollution, in haze pollution in northern Thailand, because of the significant human rights impacts on health, on education, on the health of children that have been accepted by the courts. There's also the issue of plastic pollution, again something that has been particularly focused on over the last few years, and there have been a number of reports on plastic and waste. But we've also seen the issue of biodiversity and climate change become very significant issues that need to be addressed in these substantive elements. And certainly within Southeast Asia and within the ASEAN countries, we've identified that many ASEAN countries' constitution or laws do pick up a number of these particular issues. BJ mentioned that a number of constitutional provisions are there in national countries for the right to life, or for the specifically about the environment. Most constitutions or laws in ASEAN member states also address health issues or cultural identity. And so we can see that there is still a commonality in ASEAN about some of these environmental substantive elements. So this was sort of the background in 2021 and 2022 as the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights started to examine the idea of what was then called an environmental rights framework. It's now developed into a current draft called the ASEAN Declaration on the Right to a Safe, Clean, Healthy and Sustainable Environment. It tried to address those existing ASEAN commitments, and also the international obligations in a comprehensive manner. The form and content was initially designed to be developed by an environmental rights working group that was established by the AICHA, by the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights, and it was tasked with a mandate to develop a holistic approach to enhance the coherence of a regional framework
and to develop a regional framework which would be submitted to AICHA. AICHA was also required the working group to consult with ASEAN sectoral bodies, and the working group that was established had a particular terms of reference. It also adopted a stakeholder engagement strategy, and it had about 30 representatives on this working group. It included AICHA representatives from a number of the ASEAN countries, and it included ASEAN-related sectoral bodies, such as the senior officials on the environment, the ASEAN Committee of Women and Children, the Centre for Biodiversity, ASEAN Youth Forum, and it also included the Human Rights Secretariat and Environment Secretariat from the ASEAN Secretariat. But interestingly, this working group also had a number of NGOs and civil society representatives, which I think is one of the first times that a formal ASEAN group has included civil society as full members of the working group. My organisation, the Asian Research Institute for Environmental Law, were both a member of the working group, my deputy attorney Rocky Guzman from the Philippines, and I was there as a member of the working group to provide technical assistance to support the Secretariat. The World Wildlife Fund for Nature, in a program called the Mekong Partnership on the Environment, Mekong for the Future, which was a USAID project, supported and was a member of the working group. The Asia Pacific Centre for Environmental Law, based at the National University of Singapore, the Indonesian Centre for Environmental Law, the Thai Environment Industry, the Asia Pacific Network for Environmental Defenders, and the CRC, the Committee on the Rights of the Children, were all representative on that working group. UN ESCAP, UN OHCHR, and UN Environment Programme were also members of that working group. So it was a fairly comprehensive working group that included a number of representatives from ASEAN, as well as the UN, as well as civil society. These were some of the key issues that were initially discussed in 2021, 2022, and 2023. And they looked at a range of issues about whether this should be a binding document, such as an Aarhus Convention or an Escazú agreement, whether it should be a smaller, shorter declaration, whether they should have principles. And some of the principles that were discussed earlier this morning were principles that were also identified as being significant for inclusion. There was a lot of discussion about Indigenous people, what should be the substantive elements, some of the tools and mechanisms, such as environmental impact assessment. But there was always also discussion about the role of business and human rights, the need to ensure that a declaration also covered business operation and business and human rights, as well as representatives arguing for children's rights and youth rights. Over the 2 years that the working group met, we had a preparatory meeting and then 5 working group meetings. The last working group meeting was in July 2024, where a final draft was agreed to be submitted to AICHA for further consideration. There were also quarterly meetings with AICHA, and there were some interface meetings with AICHA as well. This timeline again will be in the presentation that is available for after this, but it shows the number of meetings that were held, and after the initial meetings in 2022, then in 2023, there were a number of discussion documents. Unfortunately, these are documents that are still working documents, so they can't be released. There were a number of intersessional meetings and public meetings where the principles were discussed. For example, in Thailand, we had 2 meetings with the Thai Human Rights Commission and a number of civil society organisations to get feedback on the ideas behind the draft. There were also a number of redrafting of the initial declaration and the initial framework after each of the working group meetings. In 2024, again, there was a significant number of meetings, consultations,
and which started early in April this year when a draft document was released for stakeholder consultation. That process was only open for about 5 weeks, but nevertheless within that period of time 130 submissions were received on various aspects of the draft, the consultation draft. Those issues were then raised before the working group, the 5th working group meeting in July this year, when the final document, a final draft, was considered by the working group, and that was then agreed to be referred to AICHA so that then the AICHA could start the consultation process. There was a potential expectation that some draft declaration would be ready for the 44th ASEAN Summit in Laos, but it now looks more likely that it will be sometime in 2025, next year, when these would be raised perhaps during the chairmanship of Malaysia of the ASEAN group. In terms of some of the issues that were raised in some of the discussions, again, this July document, because it's an ASEAN working group document, has not been released for public consultation, which is a challenge when you're trying to talk about a document that is about access to information and public participation. But in terms of some of the formats, there were the issues that had been raised about principles, enabling environment, access to information, public participation, access to justice, environmental human rights defenders. There was strong objection to using the phrase environmental human rights defenders, and so that was changed to those who promote and defend environmental rights. There was some challenge to the principles, and so they've been currently deleted from the draft. In terms of the substantive elements, there was less discussion and disagreement on those, but there was some challenge to the use of keeping environmental impact assessment or strategic environmental assessment, health impact assessment as part of the mechanisms to provide for an enabling environment. There was the idea of an implementation plan and a plan of action, and there was issues raised about whether there would be a compliance mechanism which was not supported by certain members. In terms of business, there were references to environmental and human rights due diligence, which has been recognised by the ASEAN taxonomy on sustainable investment. That was still contested, and certainly in the concept of Indigenous people, despite, as BJ mentioned, all members of ASEAN have signed up to the Declaration on the Rights of Indigenous People, it was still contested. Some countries within the ASEAN region do not refer to the term Indigenous people, and so that was still something that is quite heavily contested. In terms of civil society engagement, and I mentioned the April 2024 consultations leading to about 130 submissions, my organisation, Ariel, has organised a website called environmental-rights.net that has information about the process and some substantive documents, including a number of documents relating to environmental rights in the region. These were still obviously being challenged, and as part of the discussion process going forward, there'll still be a lot of discussion, a lot of issues raised within the ASEAN Secretariat, within the sectoral bodies of ASEAN, and possibly with national governments. I mentioned that in July 2024 there was a bracketed text, a text showing that there were disagreements, so there wasn't a consensus document that had been referred to AICHA, and that in July AICHA did refer that, or take the view that that should be referred to the ASEAN Secretariat for then further consultations, and those consultations are ongoing. However, those consultations are not being done in a public way. They're being done within the ASEAN Secretariat, and that's also something that civil society is raising some concerns about.
Civil society has also developed an engagement process. They've started to consult widely within the ASEAN to form a consensus position from civil society that can be raised. And one of the issues that they have highlighted is that they wish this to be a binding agreement. And that is something that may take a long time, but civil society believes that this ASEAN declaration, or the draft declaration as it currently is a really good basis for discussing and raising further issues about environmental rights and certainly the substantive and procedural elements of that. Within that civil society engagement, the civil society groups also submitted at the last AICHA meeting a People's Draft Declaration, which went back and really was designed to be a broader document that would identify key principles and key issues and key substantive elements that civil society could agree to as being the basis for, and ultimately a document that could be adopted by ASEAN as a binding agreement. Again, the civil society and this People's Draft is a process that's ongoing. My organisation, Ariel, together with ELAW, is supporting constant consultations on this document to gain feedback and then to respond to further feedback. So it's still a work in process. And so what has happened in terms of current steps, there have been a developing of a network of CSOs to strengthen this CSO position, to make submissions to ASEAN sectoral bodies to make sure that they support a number of key elements. There was a conference recently in July. Consor was one of the presenters. BJ was there, myself. We had about 100 people from civil society and other organisations looking at the idea of an ASEAN declaration and how it could be strengthened to ensure that these substantive elements and procedural elements were as strong as possible, leading up to future engagement with ASEAN in 2025, continuing the engagement with ASEAN AICHA delegates and engagement with ASEAN sectoral bodies. The ASEAN Environmental Rights Framework, or the ASEAN Declaration on Environmental Rights, is a work in progress. But one of the things that we have seen is we've seen civil society working together with some of the sectoral groups, including the senior officials on the environment, the ASEAN Centre for Biodiversity, a number of the groups representing women and children, to try and strengthen the idea of environmental rights within ASEAN for the future. Where it will end up, we're not quite sure. It's still a process of negotiation. It's still a process of consultation. Civil society is wanting that to continue for as long as possible to develop what we hope will be a broad ASEAN consensus on the importance of environmental rights in ASEAN. Thank you very much for your time. Again, if you're interested in being involved, there is a scan where you can sign up to our newsletter. But we'll also keep in touch with the organisations represented here. ขอบคุณครับ Thank you, Mr. William and Mr. Matthew. So the next one is going to be Q&A question. มีใครมีคำถามไหมคะ มีคำถามค่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้นะคะ Thank you. May I ask you in Thai to make the people in this room to understand the question, and I request for the translator to translate my question to English to make the translator, please. I would like to ask you to translate my question. คือร่างปฏิญญาสิทธิว่าด้วยสิ่งแวดล้อมอาเซียนเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการผลักดันระหว่างองค์กรเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็องค์กรร่วมจัดที่มีความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมในลำดับถัดไปเนี่ย
เพื่อให้มันเกิดผลในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องนำร่างพวกนี้เนี่ยเข้าสู่ความร่วมมือของระดับรัฐบาลด้วยหรือเปล่าคะเพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างจริงจังขอบคุณค่ะ I'm sorry. Sorry. Can you retranslate because we don't have the Zoom? Sorry. Since the Asian Environmental Rights Declaration is the issue that have been mobilized mostly by the private sectors and civil societies that have already equipped with environmental right awareness. So how can we ensure that this declaration will be implemented? Should we work with the government or like to ensure that it will really be implemented? Because like they are not the participation of like government agencies. So how can we ensure that it will be implemented? And I think one of the lessons that we have learned from the National Action Plan on Business and Human Rights is that we need to ensure that national governments implement their international obligation or their regional. And so as civil society is as the environmental rights framework declaration, we are trying to identify specific matters that can be implemented. For example, two examples, one on a pollutant release and transfer registry, which is about information for pollution. For example, the Rayong fire in Mataput just recently was toxic, but all I read about was that it was toxic. There was no details about what specific toxins might be there or what needed to be done. Did people need to be evacuated? The pollutant transfer register that NLAW Thailand has been working on in Thailand would then require companies to disclose that information so that people knew for environmental emergencies what might be happening on pollutant. So we're looking at that as a regional obligation for ASEAN, but then how it could be implemented in national laws. And another example is the SLAP suits, strategic litigation against public participation, looking at ways of specifically how that can be addressed in national law. For example, in Thailand, that was a commitment made under the National Action Plan on Business and Human Rights. There were some amendments, but for example, one amendment might be to eliminate the use of criminal defamation laws to prevent individuals or companies suing for criminal defamation against citizens and community groups. Another might be training of prosecutors, which they do in the Philippines. Before the prosecutor commences a trespass suit or a suit against under criminal law, there is a discussion as to whether this suit might be a SLAP suit, and the prosecutors then have an obligation to check to make sure that this criminal proceeding is not being used in a negative way, in an anti-rule of law way. So these are sort of some of the issues that we are thinking about. Even if we have a regional agreement,
how to ensure that it can be implemented at a national level. So we've learned the lessons, I think, from some of the previous regional approaches or even international approaches to work out how they can be specifically implemented under national law. If I can add just 2 quick points in response to that. It's a very good question. One is, just in addition to what Matthew just said, with regard specifically to the ASEAN Declaration, as Matthew mentioned, his organization and my organization have been working with some lawyers and civil society both in Thailand and in other countries of the region, basically to try to just raise awareness about this agreement. And then some of those lawyers and civil society groups that we are supporting have been doing the same thing essentially and calling for meetings with agencies in their own national governments to educate them about this agreement and some of the kind of obligations that will come down the road. So for example, in Cambodia, some of the groups we work with have requested and got a meeting with the Cambodia Human Rights Committee to discuss with the Human Rights Committee about civil society's involvement in the development of the declaration and kind of educate them about how it can, a declaration like this can really help Cambodia, get on a path to truly, sustainable development path. The other thing I'll mention quickly is that, as Matthew mentioned in his presentation, one of the elements that is currently in the ASEAN Declaration is the idea of creating an implementation plan or a plan of action. Sometimes the term is different, but basically this provision in the ASEAN agreement to create an implementation plan would basically be an obligation for all of the ASEAN member states to create a plan for all of the member states to progressively take action to implement the obligations in the agreement and then assess their progress to do so. So this is another feature or point that, if this implementation plan does get developed and put into place, then that's something we can also watch in terms of how national governments will have progress towards implementing the agreement. Thank you so much. มีคำถามต่อไปไหมคะ มีใครอยากจะถามอะไรต่อไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวรบกวนล่ามเตรียมแปลนิดนึงนะคะ ครับ ครับคืออยากถามว่าที่ท่านทั้งสองเดินทางเนี่ยนะครับมีการเปรียบเทียบกฎหมายระหว่างกฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยในประเทศต่างๆที่ท่านไปเนี่ยนะฮะลาวเขมรยวนเนี่ยเวียดนาม ได้มีการเปรียบเทียบไหมว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมเขาเนี่ยเหมือนหรือดีกว่าประเทศไทยเรื่องของ EIA เรื่องของมีการกรรมการสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าอาเซียนเนี่ยประเทศในอาเซียนเนี่ยเหมือนกันเนี่ยมันก็จะเป็นการดีกว่าแต่ถ้าประเทศไทยทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวกับประเทศอื่นๆที่อยู่ในละแวกบ้านเนี่ยที่เป็นในลักษณะของสังคมนิยมเนี่ยประเทศไทยประเทศเดียวที่ทำเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ไหมนะครับกับกระบวนการประเทศในอาเซียนนะครับเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณค่ะ As you have been working at the Mekong regions, do you think
that it is possible to do the comparative environmental law between Thailand, Laos, Cambodia, and Vietnam. And in comparison to this country, what do you think about the implementation and also the substantive environmental law? Is this country like, how are they performing so far in comparison to Thailand, like Laos, Cambodia, and Vietnam? And would it be better if ASEAN can achieve common environmental agreement? Because like otherwise, what we can do with, like what can Thailand do with these socialist countries? Because they have like different law and policy in the neighborhood, right? Wouldn't it be better to have like a common Asian EIA or environmental kind of like agreement or regulation? Because otherwise Thailand cannot achieve much if we just have the environmental law and environmental committee alone and our neighbor does not. ขอบคุณครับโอ้ ยากมากใช่ไหม Thank you for the difficult question. So, you know, both BJ and I have actually been working a lot in Myanmar, Pathet Pama, before the coup. In Cambodia, we worked on with Vishnu Law Group on the Cambodian Environment and Natural Resources Code, and we have, you know, worked a lot. Also, I worked on a project many years ago in Vietnam on environmental crime. And one thing I think we can say is that there are common elements between the Mekong countries. There is a common, national law has some common elements, environmental law. I very much support the idea of a common approach to environmental impact assessment, for example, because I think it supports better decision making for investment, and that's what governments still want, investment. So this is about making sure that the investment does not come at the environment and social impact. In Vietnam in particular, the pollution in northern Vietnam is very significant. You know, industrial pollution, water pollution, air pollution, and these are things that need to be addressed both at a national level and at a regional level. But I think what ASEAN has said through the creation of the ASEAN Economic Community is that ASEAN does want to promote sustainable development so that development can still proceed but not at the environmental and social cost. That is still the big challenge, but that is a clear commitment of governments in ASEAN. And what that might mean is trying to find renewable energy, sustainable energy, technology that is not polluting as much pollution, controlling air pollution, ensuring that water are not polluted, you know, that there is clean water for people, clean energy and clean air. And these are things that are very good for promoting economic development. We know that there is this economic cost and environmental cost of pollution. And so to address those issues in a common way makes a lot more sense. The ASEAN Economic Community have made that clear. The ASEAN Taxonomy on Sustainable Finance. In Thailand, Thailand has made the strongest commitment in updating sufficiency economy principles in the Thai Sustainable Finance Initiative, which is world leading. It is the best financial sustainable finance because it includes culture, pollution and poverty as part of the objectives for sustainable finance.
that it's not just about profits, but it's about ensuring that poverty is reduced, cultural heritage is protected, and the environment and pollution are also, pollution is minimized and the environment is protected. And that's the Thailand Sustainable Financial Initiative, which is very, perhaps the best, certainly the best I've read. And so as sustainable finance links in, regionally, then I think we can also require environmental protections to be done at a regional level, because also the issues are very regional, transboundary haze pollution, water pollution, issues of, Mekong flooding, which is a consequence of climate change, issues of adaptation and mitigation. These are all things that need to be addressed on a regional basis. And I think that's where, this is where the opportunity for that regional discussion is quite important. Again, to ensure that the sustainable development is sustainable and not just focused on profits. And these are changing. This is where the ASEAN Economic Community has done a lot. They now have to take on board some of the environmental protection requirements and natural resource protection requirements to ensure that poverty is alleviated, pollution is reduced, and the environment is protected. So I believe very strongly that ASEAN has made the first steps, but now we need to take advantage of that interconnectedness of economic issues to ensure that the environment protection issues now take some precedence. I'll just add a little bit, because it's a very, very big question that you asked, and a challenging one. As Matthew said, he and I have been working together on a lot of these issues in the region and for a number of years, and I think I cannot answer the question of which country is performing better, because that's a really challenging. But I can say, there are a lot of very encouraging developments across the region that, something like this ASEAN agreement on environmental rights, like one of the main purposes behind such an agreement is to create kind of a baseline, like a minimum level of protection that countries are supposed to reach. It's kind of a goal or an aspiration to reach those levels of protection. And I think there are some encouraging signs across the region that those things are already happening, and that this agreement could help further it along. And one quick example I'll give from Thailand is just one thing I've been very impressed by in my work and research in Thailand is the administrative court system. And I used to run some training programs where we would bring young lawyers from other countries in the region to do sort of like a study tour, and we would bring them to the administrative court in Chiang Mai for a visit. And the students from Cambodia and from Laos and even from Vietnam were always so impressed by the administrative court and the fact that communities, they had this opportunity, communities in Thailand, they had this opportunity to go to the administrative court when they felt like perhaps, their right to participate in environmental impact assessment process was violated, and so they had access to justice to go to the administrative court, where this opportunity does not exist in Cambodia or in Laos. The court system just is not set up for that quite yet. And another quick example is that about 1 year ago or 2 years ago, Cambodia, after a very long process, finally adopted a very comprehensive new code on environment and natural resources. And this code is actually a very strong and progressive law which really improves
was a very, very significant improvement over Cambodia's previous laws with regards to environmental protection. So this was also a very encouraging development. That law, the code is still very new, so I think it'll take many years to see how the government goes about implementing the new law. But developments like these are very very encouraging. And one final example I'll give quickly is, I think in the question you mentioned, because for example Laos and Vietnam are countries that are controlled by the Communist Party in each country, and so the legal system is different, the context is quite different. But if we can look north a little bit at China as an example, China also industrialized very, very quickly and had very, very bad environmental problems, and eventually the government realized, we really need to do something about these problems. And in 2015, the Chinese government adopted some very significant amendments to its environmental protection law, which among other things really increased the government's obligations with regards to access to information. So it required the government to release information on pollution levels, air pollution levels, water pollution levels, so that the citizens, and communities can know, what impacts me and my family, like what environmental impacts are we suffering. And another really important feature of that amendment in China was to allow NGOs to actually go to the court and sue factories and other polluters when they were violating the environmental laws. So I see developments like these from little kind of pieces from around the region that are really encouraging, that we're moving more towards a path to true sustainable development. Sorry, BJ's discussion about how China is quite progressive on environmental litigation, and reminds me that, for example, this week Thailand, the Supreme Court of Thailand, will host a number of judges from the region to discuss rules of procedure in environmental cases. So, and I understand, having done some work with the Supreme Court, there are some draft rules of procedure on environmental cases. These are things that Thailand shows regional leadership. BJ and I also joke sometimes that we'd like the Thai judges to come to Cambodia to talk to them about administrative law cases. In Cambodia, under their constitution, there is a right of administrative law to challenge decisions of government. But they have not established the chamber of administrative law in the courts. But they are working on developing environmental courts in Cambodia. And there are some lessons that can be learned from the Thai courts. As in the Philippines and Indonesia, there are good lessons that we can learn from other ASEAN countries. And I think that's perhaps the most exciting thing, is the discussion, the sitting together and providing support and telling the stories and what works in different countries, recognizing that we can't just take one system and apply it. BJ and I would never suggest that in Thailand or any ASEAN country adopt the American system or the Australian system. But we can say in Australia or America, these are some of the things that work in our legal system. Maybe they can be adopted. And so this is also where I think the ability to exchange experiences, exchange lessons for ASEAN is still very, very important. And that can hopefully mean that in Laos or in Vietnam and Myanmar, after the coup is finished, that we can then start to think about a lot more of these positive exchanges and the rule of law. So, yeah.
Thank you for the answer มีคำถามต่อไปไหมคะได้ค่ะค่ะขออนุญาตค่ะจากลักษณ์เชิงของปิยนันท์นะคะพอดีมาในส่วนของภาคประชาสังคมค่ะขอถามต่อคุณแมทธิวตรงเมื่อสักครู่เลยค่ะว่าในเรื่องของการหารือของศาลปกครองสูงสุดที่เกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันจะให้ความแตกต่างจากการพิจารณาเขื่อนอย่างเช่นเขื่อนสยามใช่ไหมหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องเขื่อนสยามเนี่ยก็คือสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นก็เลยไม่สามารถที่จะพิจารณาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันอยู่นอกอธิปไตยของไทยในจุดที่ตั้งเขื่อนก็คือตั้งอยู่ในลาวค่ะอันนี้มันก็จะเชื่อมโยงถึงลู่ทางการลงทุนกับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ในอาเซียนและลุ่มน้ำโขงที่มันเป็นช่องว่างที่ทำให้ทุนไทยเนี่ยเข้าไปลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับซื้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาโครงการสร้างเขื่อนหรือว่าในเรื่องของการที่ก่อมลภาวะทางอากาศเช่นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวตรงนี้ค่ะต่อไปศาลปกครองสูงสุดจะให้ความหวังอะไรกับภาคประชาสังคมที่กำลังผจญแล้วก็ชุมชนที่กำลังเจอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ With the new case of the Supreme Administration Court's rulings or not even ruling, like the motion in Chiang Mai, do you think it will have positive implication to the case of precautionary action? For example, the case in Sayaburi Dam, the court say that it is not happening yet, so the impact has not happened, and the dam is located out of the court's jurisdiction, which is like out of the Thai territory. Do you think the Supreme Administrative Court action will have any implication on the Mekong issues, like the project development with environmental impacts, the power purchase, and also air pollution from monocultural agriculture? It's also a very difficult question. I'm not sure I can comment on the Supreme Administrative Court's decision. Maybe Matthew, not to put you on the spot, but one thing I can say is, at least for the ASEAN Declaration on Environmental Rights that we've been discussing, there was a lot of talk on transboundary issues and transboundary cooperation. And so I think there would be at least the hope that if the ASEAN Agreement on Environmental Rights was adopted, that would give communities, the ability to participate more effectively and perhaps add some strength to implementing the ASEAN Agreement on Transboundary Haze that already exists. And similarly, with regards to Mekong issues and transboundary water impact issues, like you said. But in terms of I don't know, the Supreme, I'm not sure what to say about that one, actually. Yeah. Because I remember being in Chiang Rai when the court in the early decision on Sayaburi held that the power purchasing agreement was outside of the power of the cabinet. Unfortunately, that was not sustained on appeal. And I do think, I think very much
that for the judiciary, environmental issues are still challenging. And so part of the next stages is really also ensuring that we maintain good education on environmental law, both for law students, for young lawyers, and for judicial officers. The UN Environment Program has done a number of courses with the Thai judiciary on environmental law and the principles on environmental law. I think we still have not yet seen the courts being able to effectively implement, the precautionary principle, principles of intergenerational equity, prevention principle. There's still principles that lawyers need to bring cases to the court. The court needs to then be convinced that this is the right decision to be made to apply those principles. Perhaps also national laws need to be enhanced to include those principles. The National Environmental Quality Act, for example, does not include the precautionary principle per se, although it does give the government power to take certain actions to avoid environmental emergencies. So there's a whole range of opportunities, I think, still for us to do about ensuring national legislation is fit for purpose for environmental issues, and that also our training for our law students and our lawyers and our judges, take on board some of the very well-recognized international environmental law principles that were identified in that first presentation this morning. These are principles now that are accepted under international environmental law, and we have to now seek to incorporate them into international cases and national curriculum. But that unfortunately also does take some time. But I do think the judiciary is now more aware, just as lawyers are more aware, of the significant harm that is being caused by transboundary issues. And certainly the cases that were brought in the Chiang Mai courts have shown that the judges are now very well aware of how these environmental matters action must be taken. And they did order the government to take certain remedial measures. But as I understand from the Thai lawyers, these remedial measures still have not been taken. Perhaps we will see again in the burning season next year if the government will take remediation measures. And so I think these are sort of those emerging things, developing environmental law issues, and they won't be easy, because there will still be a lot of people who will challenge them and oppose them. But I think the courts are making some strong decisions now. We've also seen that in Indonesia, where the Supreme Court of Indonesia upheld a ruling from the Jakarta courts that held that the President of Indonesia and the Governor of Jakarta had failed in their obligations under the Constitution of Indonesia as well as national laws to take action on urban haze pollution. And Jakarta is a very polluted city. And so these are things that also mirror some of the judgments that have happened in China, where courts have imposed sanctions on city governments for failing to take action on environmental harm. But it's an emerging area still in Southeast Asia. But I think it will still continue, because the environmental issues are getting more serious and more significant. So I think I'm more optimistic that the courts will respond to some of the challenges, and that lawyers will also respond to those challenges by being able to craft
good arguments that can ensure that the courts accept those arguments on behalf of plaintiffs. I did think of one more thing to add to the question, which was that, we had the question earlier about Laos and Cambodia and Vietnam and how they compare with Thailand. And I was just thinking about the Jayaburi case in particular. And I think, perhaps if there was a very robust environmental impact assessment process inside Laos, then perhaps the communities in Thailand would not feel the need to file the lawsuit that they did. And one of the, I mentioned several encouraging developments that we're seeing across the region, one of which is, in fact, in Laos, in the last 5 to 6 years or so. They have adopted some new procedures on the environmental impact assessment process, as well as new environmental laws, which, these are encouraging developments that, hopefully would put Laos on a direction to have a more robust environmental impact assessment process that would consider the full range of environmental impacts of a project like the Xayaburi Dam, including the cross-border impacts in Thailand. But, as I think we all know, Laos is still sort of on the path towards developing, and in terms of, Matthew mentioned the need to educate lawyers and prosecutors and judges on these issues. And in Laos, there's only 400 licensed lawyers in the entire country, so there's really still a long way to go towards implementing that, like Matthew mentioned, training of lawyers and judges, and getting to the point where they're actually implementing the strong laws that they have on the books. So yeah, I'll leave it at that. Thank you. Thank you for the answers. มีคำถามต่อไปไหมคะ อาจจะให้เป็นคำถามสุดท้ายก่อนพักเบรกก็ได้ค่ะ ก่อนพักทานข้าวหรือว่าอาจจะคุยกันนอกรอบอีกทีก็ได้นะคะถ้ายังไงก็ thank you Mr. William B.J. Sodhi and Mr. Matthew Bird for today. We have a lot of information about this. Thank you so much. ขอบคุณค่ะค่ะก็งานนี้นะคะต้องขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความแล้วก็มูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนและสมาคมทนายความสิ่งแวดล้อมเพื่อการสร้างสรรค์e-law นะคะแล้วก็องค์กรร่วมจัดองค์กรเครือข่ายต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะคะสำหรับงานเสริมสร้างความเข้าใจกลไกอาเซียนร่างปฏิญญาสิทธิในสิ่งแวดล้อมอาเซียนค่ะก็ลำดับต่อไปจะขอเป็นการพักทานอาหารเที่ยงนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมารวมตัวกันในอีก1ชั่วโมงก็คือตอนบ่ายโมงนะคะสำหรับในหัวข้อการบรรยายต่อไปคือเรื่องการบังคับใช้สิทธิการบังคับใช้กฎหมายสิทธิในการจัดการสิ่งแวดล้อมและกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะสามารถรับประทานอาหารเที่ยงได้นะคะโดยอยู่ตรงห้องตรงข้ามเนี้ยค่ะ